Investigashon a mustra ku no tin ningun kriterio riba ki base ta agregá un proyekto den BoAruba. Pues, señor presidente, a gasta miónes di pueblo aki i ora bo konstatá esaki ta ala Wild Wild West. Ningun kriterio. Amigo di ken a bin ku kualke proyekto i ta tir'é den e wea aki. Señor presidente, konklushonnan. E plan ta eksponé pais Aruba na hopi riesgo finansiero ku no ta kubrí. Tin hopi eror a wòrdu konstatá den tur proyektonan, no den un, pero kantidat i falta dokumento. I konklushon di ARA, Parlamento no a haya tur informashon promé ku aprobá un proyekto i nos ta pagando na final 2,5 biaha mas hopi, señor presidente, ku lokual e proyektonan aki a sali. Señor presidente, AVP desostrá nos finansas públiko. AVP redoblá debe di e pais aki te na 93%. Interes, 635 mil florin pa dia, basá riba préstamonan di AVP. Nos tin minister ku a kai será. Otro minister ku awe ta parlamentario bou investigashon. Nos tin promé minister ku a risibí transakshon di 50 mil dòler ilísito. Manera un wasmachine, señor presidente, pa kore kampaña. Siere di kampaña ku light and parade, nos tur por kòrda esei. Pues, ta na su lugá, ku aki den tambe konstatá kosnan ilísito, ku lo mester wòrdu investigá. I ta pa motibu ei, señor presidente, mi ke presentá un moshon. I mi tambe, ariba parti aki, Ministerio Públiko ya kaba a haña un karta. Basá riba kontesta di Ministerio Públiko, nos sa ku moshon aki, kaminda ku nos ta pidi, i mi ta laga konsideransia ku ta largu, señor presidente, mi ta bai di biaha na desishon, pero parti di Ministerio Públiko ta hinká aki den ku fecha, ta urgi gobièrnu di Aruba pa mas pronto posibel entamá e proseso pa inisiá ku investigashon pa responsabilisá esnan responsabel pa sumanan kuantioso ku no a wòrdu responsabilisá segun rapòrt BoAruba. Basá riba un karta ku nos a manda Ministerio Públiko i e kontesta di Ministerio Públiko, nos ta entregá e moshon aki, señor presidente, pa asina esaki tambe por wòrdu atendí. Finalmente, señor presidente, ora bo papia di korupshon i bo ta skucha hopi biaha den último dianan parlamentarionan hulandes, meneer Van Raak, meneer Bosman, den kaso aki, ta tilda islanan hopi di korupshon. Pero mi ke manda un mensahe tambe pa nan awe, banda di nan amigunan di AVP, kijk even achterin op je Porsche. Wak den bo veranda. Aktualmente tin den prensa, awe, señor presidente, ING Bank na Hulanda a laba 45 mion florin di rusonan. I nan a paga 619 mion florin na boet algun aña atras kaba. Tambe ta korupshon, anto toch mi ke trese esaki dilanti. Mas masha danki, señor presidente.